Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Aji Karunisah. Saya dari 2B Keperawatan. Di sini saya akan menjelaskan tentang edukasi batuk efektif. Yang pertama, tahukah kamu apa itu batuk efektif? Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan batuk efektif: yang pertama, mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran nafas sehingga menurunkan frekuensi sesak nafas. Yang kedua, menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Yang ketiga, melatih otot-otot pernafasan agar dapat melakukan fungsi dengan baik. Yang keempat, melatih klien agar terbiasa melakukan cara pernapasan dengan baik. Ada juga teknik batuk efektif. Teknik untuk melakukan batuk efektif dapat dilakukan dengan beberapa langkah, yaitu yang pertama, anjurkan minum air hangat sebelum memulai latihan batuk efektif. Yang kedua, atur posisi duduk dengan mencodongkan badan ke depan. Yang ketiga, lalu tarik napas dalam melalui hidung dan hembuskan mulut sebanyak 4-5 kali. Yang keempat, pada tarikan napas dalam yang terakhir, napas ditahan selama 1,2 detik. Yang kelima, angkat bahu dan dada, dilonggarkan, serta batukan dengan kuat dan spontan. Yang keenam, keluarkan dahak dengan bunyi huf huf huf. Yang ketujuh, lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Yang kedelapan, hindari batuk yang terlalu lama karena dapat menyebabkan kelelahan dan hipoksia. Batuk juga harus dengan etika ya. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar, dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju, jadi bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Tujuan etika batuk yaitu mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas dan membuat kenyamanan pada orang di sekitar. Kebiasaan batuk yang salah. Yang pertama itu tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Yang kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut atau hidung saat batuk dan bersin. Yang ketiga, membuat ludah batuk di sembarang tempat. Yang keempat, membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Yang kelima, tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Baiklah, itu saja yang dapat saya sampaikan tentang cara batuk efektif yang benar. Saya tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.